naye omonguro ito negwete dune kyo nogweza rokire kyo toro kwana naye bona tigana batege ndo nakumirie bakandika murete yani bakoroje nanda iga ndika murete interview lero ese round yentangani ya request awa naigo kolyo mundo tiga mongwana olia olia twara gukwana nere ya masemo ngako tebanga iga kabiro morogi igenta yani yankuno moyo paka na kuminga mangana kiaya paka na ko twara wo paka na machiko tiga interview choma ina nare nge sense me yende yakabere chikwanse nara kuminga abarogi mbali kusi abarogi ndero na amini ngamboro kokara tebana ka koliro borogi lakini bono otorekire lakini ngeta anstu wakapisa ngelinga ne bali dia bantu moko beka chikemiko lirimo gotinde ko mobere mwaka nga bono ba mwakolero mobere obere libo barabu ko bagoteba nga lirina limuomyo mobere olia goko bo mwaso asibale ngobona mo chikemiko zimbali ko kemiko gilinga ngendo chemicals chiko bakonya muomi gwango iwo ndimo katenge mo begete mo bono na igete kina bombwate birengera lisana manya tinkora interview na kikware makwarangirio mundu ngono yunga chokora interview bono manyete twari gukwana iguru yo hotel ni njira aturigete bono na manyete gosokonya igaro morogi bono aya mange tiga banyora youtube no bwato kwege na getenge kiro mundu kiro ngocharo toreka kabisa nkagirete ase ne genere na karondo chena maiso ngore tiri bintu bya sambiru in public bosaigo bono timanyete hono nitingo kwa rande lakini asamange bo inao bwata na wanje na bonkometi no mwichano no ane kero krese ngo tayarisha news data site baka lero timati news go sini chenya kola biyara kirende tigatoro go sene timati ngapa morogi bolyo morogi ngako genda barangiri omonto na banga atinde kunyamira bako maleta bosongo na bako maleta baruserio deba na America bono I'm shocked aingusi tubwa tikeno tora kwandika bangu banya YouTube kesera YouTube alia ase AGR News Kenya no bakonyora amojia na yo ya maseyamo kunyanyora bale tikangenda korose mangana mayi no morogi sira maochiano yo morogi ale amojia na yo morogi tibwa tikene nda kwa